Mau, Pak Ustadz, mau, mau. Eh, dengerin nih, lu tuh harus jujur, harus terus terang. Perempuan tuh paling demen sama laki-laki yang terus terang. Oh, begitu, Pak Ustadz. Iya, cobain aja. Ya udah deh, Pak Ustadz. Kalau gitu ayo cobain dulu deh resepnya Pak Ustadz. Nah, tunggu dulu. Ingat omongan gue ya. Apa lagi? Qulil haq walau kana murron. Apaan tuh? Katakan yang sejujur-jujurnya. Janda so cantik, jangan tersinggung dulu. Enak aja. Maksud saya kenapa ya? Si Fatime, bukan Empak. Fatime. Yuk kita lihat yuk. Kenapa lu ceritain dulu yang bener. Itu si Fatime. Nih, gara-gara si Fatime nih, kue ayah kagak laku. Pan biasanya abis terus setiap ayah dagang. Pan ibu-ibu tahu, ayah udah bertahun-tahun bikin kue ginian. Hah? Rasanya itu kan mantep bener. Bisa-bisanya dia bilang pahit, asin. Hah, jangan-jangan dikasih garam lagi sama dia. Emang bener. Palingan juga nih jangan-jangan emang udah laku. Cuman karena dia kepengin Pok Sopiah rugi, kagak dapet duit. Jadi dia bilang, jangan beli ini kagak enak, bantet, rasanya pahit. Begitu. Makanya sekarang ibu-ibu jangan ada yang naruh makanan di warungnya Fatime. Beli juga jangan, ya. Sebarin dia tuh gosip ke seluruh kampung, ya. Udah sono. Udah pergi sono. Iya, kabar lah boleh lah. Oh, iyalah. Yuk, Be. Mak kok cemberut aja? Kenapa, Mak? Mak bingung nih, Tong. Tadi kan Pok Sopiah dateng, dia narik dagangannya. Terus dia bilang dia kagak mau lagi nitipin dagangannya di tempat kita. Dia malahan ngancem. Dia mau bilang sama orang sekampung supaya kagak ada yang nitipin dagangannya di tempat kita. Gimana nasib warung kita, Tong, kalau kagak ada yang nitipin dagangan lagi? Kagak apa-apa, Mak. Rezeki kagak kemana-mana. Nih, Mak, Tong ada rezeki dari Engkong Nirin. Tong dapetnya gara-gara Entong ngikutin apa kata Pak Ustadz. Berkata yang benar walaupun itu pahit. Nih. Alhamdulillah. Nasib lo mujur banget sih, Tong. Iya. Tahu aja kita kagak punya minyak bakal masak. Ya udah deh, Tong. Lo beli minyak sekarang deh, biar kita bisa masak. Ya udah. Tong berangkat dulu ya, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Min? Alhamdulillah, Pak Sabar. Laris ya? Iya, alhamdulillah. Entong. Mau kemana, Tong? Mau kagak minyak tanah. Pak Sabar, itu baju yang diketek robek tuh. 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 Wah, iya, Tong. Bener lo, Tong. Wah, tapi jangan keras ya. Malu gue ditolak orang lain, dengerin. Kan Pak Ustadz yang ngajarin. Berkatalah yang benar walaupun itu pahit. Qulil haq walau kana murron. Iya. Ya, Tong. Tadi Tong ya. Iya. Astagfirullahaladzim. Untung tiang lo. Kalau nggak gue udah geber lo. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Nyemprot juga tuh meriam jagur. Fatime, ngomong-ngomong, ayah ngantuk banget nih. Bikin kopi enak kali ya? Oh, iya. Bentar ya, Pak Ustadz ya. Iya. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entang. Lu, Tong. Minyaknya mana? Itu di dalam, Mak. Di dapur, udah Entang taruh. Ustadz, habis ngajarin ngaji Po Jamilah ya? Iya, lu kan tahu jadwal gue. Ustadz, itu resepnya kok jebol? Masya Allah, si Tong. Tong, sini lu. Sini lu, sini. Lu gimana sih, kan begitu caranya sama gue dong. Pelan-pelan dong ngomongnya. Kalau kedengeran malu kan berabe. Masalahnya kan urusan, aduh. Kan Pak Ustadz yang bilang, kita ini harus jujur. Rasulullah bersabda, kulil hak walau kana muron. Katakanlah yang benar walaupun itu pahit. Iya, gue tahu. Kan gue juga yang ngasih tahu lo. Pak Ustadz, emangnya Pak Ustadz ngajarin Jamile apaan? Sampai resletingnya jebol begitu. Jadi panjang kan urusannya? Cuma ngasih tahu. Tapi jangan begitu lu ajak gue mojok kayak apa kayak. Gue mesti pergi mana lagi ya biar bisa naklukin jantung hati ayah si Fatime. Astagfirullahaladzim. Waduh, Pak Ustadz. Siang-siang gini dia bengong. No, urusin musola no. Kapan lo mau bersihinnya? Pasti lagi ngelamunin Fatime nih. Waduh, Pak Ustadz tahu aja kalau ayah lagi mikirin jantung hati ayah Fatime. Gua mah tahu apa yang ada di kepala lo. Lo mau nggak gua kasih resepnya lo? Oh. Mau Pak Ustadz, mau. Dengerin nih, lo tuh harus jujur, harus terus terang. Perempuan tuh paling demen sama laki-laki yang terus terang. Oh, begitu Pak Ustadz. Iya, cobain aja. Ya udah deh Pak Ustadz. Kalau gitu ayo cobain dulu deh resepnya Pak Ustadz. Nah, tunggu dulu. Ingat omongan gue ya. Apa lagi? Kulil hak walau kana muron. Apaan tuh? Katakan yang sejujur-jujurnya walau itu pahit. Iya deh. Ya deh Pak Ustadz ya. Pamit ya. Assalamualaikum. Salam. Kenapa sih kok dagangnya males-malesan? Mak lagi bingung, Tong. Semua orang pada narik dagangan titipannya. Alasannya takut kagak laku. Kayak kuenya Po Sophia. Tenang aja, Mak. Kita kan udah melakukan kebaikan. Maka balasannya kebaikan juga. Mudah-mudahan omongan lo aja bener ya, Tong. Biasanya lo kan banyak bener nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru nyampe, langsung ngasih senapan angin. Mau beli apaan lo kemari? Enggak. Ayo enggak beli apa-apaan. Ayo cuma ada perlu sama Empok. Perlu apaan? Ayo mau ngomong terus terang. Ayo mau ngomong jujur, apa adanya sama Empok. Udah cepetan ngomong. Banyak gaya lo. Iya. Ayo mau ngomong terus terang sama Empok. Kalau ayo falling in love, jatuh cinta sama Empok. Kenapa lo bisa jatuh cinta sama gue? Ya, Empok nggak sadar apa? Kalau Empok tuh cakep, Empok tuh kece, boto, keren. Walaupun Empok bawel nih, tapi masih tetap enak dilihat. Tapi ada yang satu paling saling demenin. Bemper Empok, antep banget. Ngajar lo ya. Lo kalau ngomong kagak ada saringannya. Depan anak gue ngomongnya kagak dipikir-pikir dulu. Kagak ada tata keramanya, kagak ada sopan santunnya. Udah, lo sekarang pergi. Iya. Cepetan pergi. Iya, bagaimana sih Ustadz Somad sarannya? Gak tau gue lagi emosi apa. Lu jangan dengerin yang tadi ya, Tong. Iya. Ya deh, Mak. Kita mau pergi main dulu ya, Mak. Hati-hati ya. Iya, Assalamualaikum. Salam. Apes banget sih gue nih. Kagak dikasih duit jajan dari mama ke. Mau minta duit sama Abang Samin, tampol. Oh iya, kan ada si Intong. Iya ya, kita palakin dia. Iya. Jangan, Bos. Apa? Nanti bisa-bisa kita kena apes lagi. Jangan. Ayo setuju, Bos. Dia kan abis dapat duit banyak dari Kong Ngirin kemarin. Iya ya. Juga. Iya. Bos, si Entong tuh, Bos. Tong. Ada apa, Mat? Anak perempuan gak usah ikut campur ya. Tahu nih, kegatalan mulu. Gua mau malakin lo. Duit. Kagak ada, Mat. Hah? Nantangin gua lo ya? Hah? Kagak. Ayo, Bos. Lawan, Bos. Cepetan bangun. Udah, Mat. Jangan. Ajar, Bos. Blur begini, Tong? Aduh. Lo mesti berobat buru-buru nih. Kasihan. Nih. Nih. Cepet deh.